В Калайском мужском медресе Духовного управления мусульман Крыма среди восьми учащихся состоялось соревнование на знание 40 хадисов пророка Мухаммеда, саллиллаху алейхи вассалям. Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle e, her yıl düzenlediğimiz e, programlardan bir tanesiydi. E, biz e, medrese olarak e, müftülükle beraber 2 yıldan beri e, bu şekilde hadis yarışmaları şeklinde e, talebelerimizi hadis ezberlemeye, hadisin manasını öğrenmeye ve hayatlarına tatbik etmeye e, vesile olsun gayesiyle e, böyle programlar e, düzenlemekteyiz. E, bu senede e, medresemiz içerisinde talebelerimiz arasında e, bunu düzenledik. Evvelki yılı bütün Kırım'da e, milli mektepler arasında olmuştu bu. E, hem Peygamber Efendimiz'i anmak hem e, anarken onun sözlerini hayatımıza e, hem ezberleyerek hayatımıza nasıl tatbik edebiliriz? Onu duygulanarak, ilahilerle bu şekilde e, program düzenlemeye karar verdik. Мероприятие началось с чтения Корана. الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله Соревнование было разделено на две части. В каждой из них участвовали по четыре учащихся. Оценивали знания ребят заместитель муфтия мусульман Крыма Айдер Исмаилов, сотрудники управления по делам религии Турецкой Республики в Крыму, преподаватели Калайского медресе. Каждый участник соревнования перед тем, как продемонстрировать свои знания, вытягивал 10 номеров, под которыми были зашифрованы хадисы. Члены жюри в соответствии с вытянутыми номерами озвучивали первое слово из хадиса, а ребята продолжали хадис и переводили его. 18. Hadis. عينان لا تمسهما عينان لا تمسهما النار Соревнование украсила творческая группа медресе, которая порадовала гостей исполнением религиозных песнопений на крымско-татарском и турецком языках. Güzel kendi nurdan Muhammed Как отметили члены жюри, выбрать лучших было не очень легко, поскольку каждый участник соревнования продемонстрировал достаточно высокий показатель знания хадисов. Однако в соревнованиях необходимо выбрать лучших среди лучших. После длительного обсуждения члены жюри все же определили обладателей первых трех призовых мест. Третье место занял Таир Уразалиев, второе – Таир Апельтаев. И обладателем первого места стал Энвер Люманов. Kerçekten e, meraqlı bir yarış keçirildi. Epimizden Allah razı olsun. Yani men birinci yerni qazanmağa pek e, eki aftadan berli, üç aftadan berli azırlandım. E, elbette ki, birinci yerni qazanmağa qolay degildir, amma Allah qatında er kes birinci oldı. Ценные подарки также получили ребята, не занявшие призовые места. Айдер Аджимамбетов, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма.